Оробуочай бөлөх үлэтин 2022 сылга Үөһээ Бүлүү улууһугар Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах сирдэрин көрүүттэн саҕалаата. Инникитин манна ханнык саҥа эбийиэктэр тутуллуохтаахтарын, ханнык саҥа сүүрээннэр киирэллэрин ырытыстылар. Онтон бүгүн биир этии киирдэ. Олоҥхо ыһыаҕар аан дойдутааҕы ЮНЕСКО шедеврдарын онно киирбит айымньылар кыттыылаах улахан форуму маны тэрийиэххэ диэн аан дойду норуоттара бэйэлэрин культураларын, традицияларын илдьэ сылдьалларын көрдөрөр. Салгыы рабочай бөлөх Үөһээ Бүлүү уонна Ньурба улуустарын быысаһыытыгар сытар Түүкээн үрэҕи туоруур үйэлээх муоста тутуутун хаамыытын билистэ. 270 метр усталаах муоста 2018 сылга үлэтэ саҕаланан, бу сыл алтынньытыгар түмүктэниэхтээх. Үөһээ Бүлүүнү Ньурбаны эрэ холбообот, бу уопсайынан бу Бүлүү уолугар айанныыр дьоннорутун бука билэллэр. Бу биир хаамыытынан эмиэ куруук проблемалаах учаастак буолар этэ. Билигин бу суол тутуллан бүттэҕинэ, бу уопсайынан Бүлүү суол хайдыытыгар даҕаны улахан хамсааһын тахсар. Уонна билигин кыра Ботуобуйаҕа эмиэ муоста тутуллан бүттүмүктэнэн эрэр. Бу ый быһылга алтынньы ый бүтүөр тутуллан бүтүөхтээх. Бу күн улуус олохтоохторугар биир бэлиэ түгэн буолла. Дьоруой ийэлэргэ анаммыт Ийэ скверэ үөрүүлээхтик аһылынна. Ийэҕэ анаммыт сквер сүрүн идиэйэтин дьахтар сэбиэтэ көҕүлээн, Дьоруой ийэлэр оҕолоро нэһилиэктэр үбүнэн-харчынан кыттыһан, күүстээх субуотунньуктар тэриллэн үлэтэ саҕаланан, салгыы олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа киллэрэн, силигэ дьэ ситтэ. Ийэ диэн олох, олох төрдө, олох дьоло. Кини баар буолан күн сиригэр күн көрөр, сибэкки чэчириир, оҕо саҥата чугдаарар. Ити барыта дьол, күн сирин дьоло, соргута. Сквергэ сүрүн миэстэни улуус дьоруой ийэлэригэр анаммыт көмүс истиэндэ ылар. Манна 104 Дьоруой Ийэ аата-суола кэрэ мөссүөнэ киирдэ. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.